Lotland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Me Pärnu lennuvälja motoparkid, mis on siis Pärnu motoklubi kodurada ja täna sõidetakse siin Eesti karikavõistluste otsustav etapp Kessus motoklossis. Kontrollaeg on praegu 1 tund. Tere tulemast mootorite maailma! Noor vormelipiloot Kevin Korjus sõidab peagi algaval hooajal GP3 sarjas soomlaste Koiranen GP-meeskonnas. Käimas on sarja esimesed testisõidud. Eesti autorallis on hetke olukord võrreldav 2001. aastaga, ka siis lõi talverallil kaasa 1 WRC auto. Just siis sündis uus rallipaar Margus Murakas, Toomas Kitsing. Autoringrasõidus on meie selle aasta põhitähelepanu GP3 sarjal, mis alustab maigu 2. nädalavahetusel ja mille etapid toimuvad koos Formel 1 kassi Grand Prixdega. Sellel nädalal toimusid esimesed testisõidud Portugalis Estorili ringrajal, kus soomlaste Koiranen GP-meeskonnas sõitis ka Kevin Korjus. Just samas meeskonnas sõitis Kevin Korjus 2010. aastal Renault 2,0 eurosarja, mis järel siirdus aasta kõrgemale Renault 3,5 sarja. GP3 on Koiranenile uus väljakutse. Ometi loodetakse kohe esimesel hooajal silma paista. Äsja 20-seks saanud Kevin Korjus on küll tiimi vanim võidusõitja, kuid hoopis rohkem kogemusi on siiski 19-aastasel Arno Vainiol, kellest soomlased loodavad uut Formel 1 klassi pilooti. 2012. aastal lõpetas Arno Vainio GP3 sarja üldarvestuse 4. kohaga. Hooaja krooniks oli loomulikult esikoht väga hinnatud Monaco etapil. Kolmas piloot Patrick Kujala on alles 16-aastane, aga oli eelmisel hooajal Renault 2,0 sarja parim uustulnuk. GP3 sarja on registreerunud 9 meeskonda, igas 3 võidusõitjad. Tuntumad nendest on britid, Carlins sõitev Nick Yellowley ja ARD-s Jack Harvey, aga samuti Ardeni piloodid hispaanlane Carlos Sainz ja venelane Daniil Kvyat. Enne hooaja algust on 3 testiperioodi. Esimese ülevaate saimegi Estorilis ja loomulikult tegi head meelt Kevin Korjuse hea kiirus, kuid suures plaanis oli see siiski rohkem rehvide testimine. Suuremad järeldusi saab ehk teha pärast teist testisõitu, mis sõidetakse märtsikuul Barcelonas. Seal baseerub ka Koiranen GP-meeskond. Talviste kestvuskrosside karikasarja viimane etapp oli Pärnu motoklubi korraldada. Osavõtjate arv oli rekordeline ja ettevalmistatud rada Eestimaa parim. Meisala köögipoolt juhtisid aga naised ja tegid seda väga kindlakäeliselt. Karmen, ega motokross ilma naisteta mitte kuidagi hakkama ei saa? No absoluutselt, kelle pärast need mehed sõidavad siis. Mis kellel hommikul siia juba tulete, kui te hakkate seda köögipoolt sättima? No see tänane kestus, see oli suge lihtne variant, et olime siin 7:30 kohal. Jah, aga no õhtul pimedas lähed ära ju, et ega see ei ole üks päev võistluse päevalt, ennem seda hakkab ju kõik pihta, et kõik on vaja valmis sättida. Millal see osavõtjate rivi üldiselt klaariks saab? No, eelregistreerimine on tegelikult internetis üleval ja motoföderatsiooni kodulehel, et me võtame ikkagi selle aluseks, aga alati tuleb sõitjaid juurde, aga kõigi korraldaja poolest ma panen sõitjatele nagu südamele, et tehke see eelregistreerimine ära, kuna hästi paljud asjad sõltuvad sellest, et kogu võistluse eelarve ja see teadmine üldse ja palju lihtsam on ka, läheb isegi hommikul siin registreerimise juures kiiremini kui niimoodi enne paperil olemas, et ei pea hakkama kuskilt neid leiutama. Sooloklasside osavõtjad tuli juba eelboksis jagada 2 suurde gruppi, sest kõik korraga lihtsalt ühele joonele ei oleks ära mahtunud. Kuidas selle viimase etappi ettevalmistusel käis? No ütleme niimoodi, et võrreldes eelmise etappi korraldusel läks asi kiiremini, sest oli ju ainult nädal meil vahet ja selle võrra lihtsam teha. Külm siin muidugi mängis oma rolli, et me ei tahtnud väga hilja peale saa raja valmistamist teha, et siin lumi muutus nagu betooniks, aga jõudsime õigel ajal ja ma arvan, et siia maal olen kuulnud positiivse kommentaari, et rada on väga hea. No kindlasti kõige suuremad asjad või ütleme abilised on ikkagi meie toetajad ja võistlejad ise, et sellest suhtes toetajatest kindlasti märgiks ära Saku, suur toetaja, siis Liviko, Red Bulli ja Gramo, et sellest suhtes ilma nendeta me ei saaks midagi teha, aga kindlasti võistlejad, kui need ei oleks, ei oleks mõtled midagi korraldada.
Tunnipikkuse võidusõidu favoriidid seekord siserajale ei kippunudki. Kõige stabiilsemalt oli seni sõitnud Timo Mõts, kes oli koha võtnud kahe väga kiire mehe Eido Havami ja Jüri Triisa vahele. Mis plaan on siis sõidu jaoks? On ju pikk sõit. Ja, ega ühti rahulikult lõpuni sõita, et punktid ära võtta ja siis on kindlustatud tiitel. Eido, sa oled nüüd ja jüristad natukene kaugemale võtnud ennast. Ei võtnud kaugemale, ei tahtnud sinna väga sisse trügida, et vaatame, mis siit välja poolt saab. Et tund aega on sõita ja võtame vähe rahulikumalt see kord. Aga kuidas sa nüüd seda üldseisu vaatad? Ah, üldseis. Puhkiga on võrdse punktid, see, kes ees on, see on mees ja kes taga on, selles läheb kojus. Sinu kas tuleb küsida, kuidas käsi käib? Hästi käib käsi. Et on eelmest nädala vahest just ära paranenud, et loodan, et seda pea sõitnud. No siin need rivaalid pelgasid natukene seda sisekurvi, sul seda hirmu ei ole? Ei ole, et uus Anna läheb väga hästi käima, et ma arvan, et siit on hea kohe sinna esimesena kurve jõuda. Vaatamata sellele pikk sõitule, aga stardis palju siin jokutada ei tohi, jah? Jah, tahaks ikka ees minema saada, võiks lihtsam sõita selle pusima. Ei tea, miks rada ka on, kui märkta on või midagi. Täna on selle võrra lihtsamalt jälle lume sadu. Jah, ei pea prille kogu aeg pühkima, sest eelmine nädal oli kogu aeg uus üks käsi lahti pühkida prille. Stardis andis kõigile hea õppetunni Toivoniku Peinsis, kes pikarivi keskelt ette tuiskas. Suuri probleeme niinimetatud pudeli kaelas ei tekkinud. Üllatasikult tagasihoidlikult oli alustanud vaid Jüri Triisa, kes heale positsioonile jõudis selles avaringi lõpuks, aga vahe liidri Heido Havamiga oli juba üle 15 sekundi. Sõit oli seal juures väga kiire. Kiirused lähevad täna ikka väga suureks. Ma siin korra viskasin pilgu peale, ma ei tea, kui õige see on. See oli niimoodi, et 10 sekundit oli vist kiirem. Ringiaeg, ma vaatasin Havami aega, et oli võrreldes eelmise nädalaga. Heido Havami kiirusajal oli muljetavaldav. Parimate ringide võrdluses lõi ta teiseks tõusnud Jüri Triisat 4 sekundiga igal ringil. Timo Mõts tegi väga hea sõidu, ometi kärises vahe kahe esimesega minutile ja 10 sekundile. Väga head kiirust näitasid ka juuniorid Gerd Päebo ja Norman Madiberg, mõlemad Haapsalu Lääne motoklubi sõitjad. Päebo võitis küll etappi, kuid juunioride karika võitjaks tuli Madiberg. Need esimesed 5 olid ka ainsad, kes 15 ringi 1 tunniga kirja said. Karikavõitsuste kiiremees oli kahe viimase etappi võitja Heido Avam. No Heido, täna oli ikka ülimalt kiire sõite. See jah, stardist sai ilusti minema ja õnneks siis Timo Mõts hoidis vähe puhki kinni, sain vähe edu suuremaks ja oligi lihtsalt kindlalt enda hoogu hoida ja sõita. Sai panna ka taha uus rehv, et see ka aitas väga palju kaasa. Hästi läks. Kui see nii pikal tee, selle, kuidas sellest motiveerid selle? See oli üldki midagi motiveerida, vaatasid üle õla, et ega nüüd vahe ei väheneks, ega nüüd väga palju ei suureneks, et hoidsid enda koht, et mingit lolli viga ei teeks kuskil ja on nii, et läks. Havami ja Triisa äärel klassi 3. koha saanud Timo Mõts oli siiski Eesti karikavõitja. Kokkuvõttes võib öelda, et läks hästi, et sain selle, mis tahtsin, mille järgi tulin. Tulin üldkokkuvõttes sõitjaks ja et kõik on hästi. Mis etapp järel saaksid juba vaatama, siin võib päris korralik lõpptulemus tulla? See eelmine Pärnu etapp oli, et siis Avam ja Jüri Triisa olid koha jälle ja siis ega nad viimasest etappis ka nagu nii ei puudu, et kohal nagu nii, et tuleb lihtsalt lõpuni sõita. No tundus, et tänane etapp peaks olla natukene kergemalt, et sai stardis hästi minema. Start läks hästi, jah, et seal sain kiirelt teiseks ja siis hoidsin ühtsalt tempot. Kõige rohkem osavõtjad oli harrastajate C-klassis, kus 20 rivaali hulgast jõudis poodiumile koguni 2 Pärnu motoklubi sõitjat. Kolmandana kodurajal Siim Rotmeister, kes lõpuks oli ka karikavõitja, ja etapivõitjana Riho Peilman, motokrossi uustunnuk. Mis need kestvuskrossid seal annavad? Ütleme, et nad treenina on minust väga head. Ütleme selles mõttes, et krossil sõidad seal nagu oma 15 minutit nagu täiega, aga siin on nagu hea sõike. Saad nagu oma jõudu nagu regullida, et kuda algus kiiremini pärast aeglisemalt või noh, minust on väga head. Kas mõtled juba kevade ja suve peale ka? On ikka. Et sellepärast aigi tegelikult Pärnu tuldud nagu, et siin need korraldavad need kolmapäeva krosse ja noh, kõik koos on nagu sellel treenil hea mõte. Et üksi seal kuskil iga üks käib oma rajal nokitsemas, et noh, point on väike.
et siin tuled punt, kõik on võrdsed, kõik saavad kihutada. Hea, väga hea. Tunnipikkuse maratoni sõitis kenasti lõpuniga ainus naisvõistleja Merlin Lehe Pärnu motoklubist. Kas hirm peale ka tuli seal stardis, kui meeste pikkade rivide vahel seisid? Ainuke hirm oli, et ei lähe kohe käima. Ja nii juhtuski, et ei läinudki, et pidin umbes kolm korda ennem taguma, kui läks. Nii et suht viimastena läksin, aga ma vaatasin, et esimeses kurvis oli juba tupik ees, nii et juba sealt sain paar venda kätte. Sa panid omale mingi eesmärgi ka, et mitu ringi sa jõuad teha selle tunni ajaga? No ringidega eesmärk ei mannud, aga mul on teatud tüüpi sõidumehed, keda ma alati tahan kinni püüda ja osad ma neist sain kinni, nii et võib rahul olla. Ja praegu võib öelda, et oled väsind aga õnnelik. Ja täpselt. Ja väsind ei ole, oleks võinud veel ühe tunni otsa sõita. Et üli hea rada oli ja lõpus tekis siuke hea kiirus, hea stabiilsus. Hüpped tulid paremini üle, nii et ma ei tea, väga super rada. Kogu võistlusele lisas Vürtsi soomlaste osavõtt. Külaliste parimates kohtadeks ei tsekond klasside neljas ja kuues tulemus. Seerel oli motopargi rada neljarattariste, quadracerite ja ATV-de päralt. Noorte rivi oli tsekond meeldivalt pikk, pealegi olid kõige nooremad 50 kuubikülistel juba oma sõidu lõpetanud. Nii viimase etapi kui üldvõidu sai Kristen Kutti, teine oli Kert Kasemets ja kolmas Sten Press. Suuremate poiste stardis oli alguses kõige osavam 100 kuubikuliste Elisem üldvõitja Patrik Kurvits. Üldjärjestusest oli järgnesid Robert Lihtsa ja Joosep Eesmäe. Nemad loomulikult 200 kuubikuliste parima Kevin Saare tempo vastu ei saanud. Pärnu motoklubi tuleviku lootuse ülekaal oli lausa mäe kõrgune ja nii võitis Kevin Saar kõik selle talve neli etappi. Meeste meeskonna võistluses oli kontrolljaks 2 tundi. Esireast alustasid quadracerid, kus suurfavoriitideks Siim Vaide ja kogenud Martin Toovis. Sinu paarimees Siim Vaide võtab siia kuskile keskpoole koha, siis ei lähe kõige ääre peale. Ei, no jah, me siit eelmine kord me ka siin võtsime umbes keskele, et siis kahjuks sikkel ei käivitunud hästi, et loodame täna käivitab kergemini ja et esime tagasi pööre on hästi järsk, et keskel on nagu rohkem võimalusi. Ei pea nii palju kinni pidurdama ja kui start äkki ei võida, siis saab seespoolt kiiremini minema. No see on päris rõõmustav pilt, et see kohadide rivi hooaja lõpus oli nii pikkane. Jah, et siin ma vaatasin siin stardi nimekirjaski, siin on ütleme üks 4-5 ekipaasi on, keda täna ei ole, kes käivad nagu aastas läbi. Jah, kuskil 25 ringi, see on väga tore, et seda korrutame ikkagi 50 inimeste. Ja saate nii-öelda rinnad kokku panna lätlastega ka, kes selles klassis on päris kõvad. Jah, eks lätlased on suvel kõvad ja nad on talvel näitavad ka kiirust, head kiirust, et täna siin just kõik kiiremad lätlased ei ole kahjuks, aga aga nad eelmine kord näitsid meil, et on võimalik veel kiiremini sõita, et ei ole päris nii. Siin lähete Siimuga üldvõitu võtma? No me sõidame, nagu eelmine kord, kui sõidame rahulikult, et sõidame oma rütmi ja tempot, et siis kõik paistab, et 2 tundi on ikkagi ääretult pikk aeg, et siin esimese ringidel ole mõtet kuhugi kiirustada rapsida. 2 tundi sellisel libedal jääl, siin võib kõike juhtuda. Stardis oli ka eelmise etapi võitja lätlastes Agris Neia, aga seekord nõrgema paarimehega ja nii alustas koos Taavi Raadikuga sõite pärnakas Sten Jupasevski kohe alguses väga marulises tempos, et Taavile võimalikult kindel eduma sisse sõita. Nende järel oli stardijal KTV-de käes, stabiilse sõiduga olid karikavõistluste üldtiitrid Alo Lincoln, Tanel Veerpalu. Alustajaks oli Alo Lincoln. Te olete üldsesus kõige paremal positsioonil, mis taktika siis viimases etapiks on? No, et ma siin vastu peaks, mitte nagu eelmine kord. Eelmine kord läks meil ju poole sõidu peal, pool hästi pooleks, aga muidu on siia on edusel. Eks siis randel on siis kui konkurentsi, vaatame. Ja väga saame. Nagu arvata võis, oli väga kiire stardis Randeltars, kelle paarimeeks Jaan Margus, Pärnu motoklubi paari hea kiirus, oli silma paistud juba eelmisel etapil, siis ei pidanud tehnika vastu. Seekord oli meeste plaan märksa tõsisem ja ka sõiduris pidas pingele vastu. Lõpuks suutsid 26 ringi sõita vaid absoluut võitjad Siim Vaide, Martin Toovis. Lätlaste järel olid eestlastest paremad Henri Mündi, Ivar Vaadrepass ja kolmandat Taavi Raadik, Sten Jupasevski. ATV-de etappi võitsidki Randel Värs ja Jaan Margus. Karika said aga teisena lõpetanud Alo Lincoln, Tanel Veerpalu, kellele järgnesid Pärnu motoklubi paar Rainer Palu, Taivo Sikka ning Raimond Rauba, Aimar Välba. Talikrossidele on sellega joon alla tõmmatud. Kuidas arenevad sündmused mootorkelkud Eesti meistrivõistlustel, sellest räägime järgmises saates. Tere tulemast mootorite maailma. Siin selja taga on võidusõiduauto
Toyota Corolla WRC, millega võideti ülekaalukalt autoralli Eesti talv, mis oli ühtlasi ka Eesti meistruste esimene etapp. Selle ralliga sündis ka uus paar, Margus Murakas, Toomas Kitsing. Kumb siis selle tiimi ristis on? Eks ta mõlemad poole ideedega nagu sündis pool aastat tagasi, et mõlemil oli nagu mingid võimalused, teadmised siia sellesse projekti panna ja tänaseks on tõesti õnnelikult teoks saanud. Margus, sul jäi autoga kohanemise aja küll üli lühikseks. No jah, selle jõulude ja aastavahetuse virvarris ja see on teada, et see Eesti esimene võidusõit jaanuari keskel on alati selline ülepea minek, aga et ta meil nii üle noadera läks sellele me muidugi ei osanud arvata, aga nii ta läks, aga saime hakkama. Teil kiire autoga mingit koostöö varianti enam ka ei olnud, et kas klappis kõik kohe nii nagu kujutsid ette? Klappis hästi küll, aga niimoodi ma ette ei kujutanud seda, et ma ei kõige oma positiivsema suunenäos ei oleks osanud arvata, et Margus selle autoga nii kiiresti kohaneb kohe esimesel kiiruskatsel, kuna tegelikult ta sai sõita üksinda metsa vahel ainult umbes 20 kilometrit nagu sisuliselt auto proovimine ja nii-öelda õigeks võidusõiduks kokku me istusime tõepoolest alles esimesel kiiruskatsel. Võidusõit algas pimedas ja see oli ka mõnele Läti külalisele päris saaduslik, aga teile ei olnud mingi probleeme. Meil oli tõrna aimu, kui kiired meil selle autoga olema ei olnud võimalik teha mingisuguseid eelnevaid teste, et mingid eelnevaid perioodid aegu kellegilt võrrelda. Ja alustasime pimedas nii rajult kui saime, et ja õnneks nii palju on nüüd üle ka ei riskinud, et oleks midagi väga teravat juhtunud. Püsisime tee peale, kaks esimest katset me tõesti pingutasime palju ja ka konkurentide näpuvigadele tekis väga soliidne edu ma teiseks päevaks, mis andis võimaluse juba olukorda kontrollida, et see oli nagu sõidu taktika pool. Tundus nii kõrvalt vaatajana, et teisel päeval oli sõidus reserve? Jaa, kindlasti oli palju reserve, et me siin nagu kaks inseneri nagu me oleme, et peame nagu pisut mõtlema rohkem ja arvutama, et mida on mõistlik teha ja kindlasti sellise edumaaga ei olnud aja peale mingit mõtet sõita, vaid võidu peale ja nii me tegime ja Margus sai nagu rahulikult autot proovida, et viisime nagu ellu midagi seda testi lähedast, mis meil ära jäi. Päris nii muidugi ka öelda ei saa, et kui seal kindlasti võistlusmoment oli. Kes tunneb rohkem huvi meie saate ajalovastu, siis pikemat varianti 2001. aasta talverallist näete Mootorite maailma YouTube lehel. Tänaseks kõik. Aitäh vaatamast ja Mootorite maailmas kohtume taas järgmisel pühapäeval. Seniks kõike head. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.